fynd y gwsteg yma. Croeso i fideo arall. Ac heddiw rydw i am chwarae tutorial ac rydw i'n methu wyt a wedyn mynd ar byd. O na, dwi wedi gwneud dim actually neud yma. It's tutorial. Dwi'n meddwl, please do save it. God, dwi'n mynd anodd boys. It's not 2 seconds. No. Oh no, sorry. Danodd, nes i mynd i'r castell yma flaen da, ac eisiau chwer. Oedd fel, oedd fi yn cael wrth ofyn i peth yma wan, dim mynd at fy ffydyn i chi. A fi yn chwerthu nerf mewn pen pan nes i weld hyn wan. Weld yn wrth fy fodd. Cech weld. Cwlwch hyn. Dwi'n ti bach gwirion de. Gret, dwi'n eisiau mynd i'n efo diolch. Dwi'n eisiau mynd i'n o fama diolch yr arall yn hynny. Mae nhw'n mynd at chi fan cael. A fi'n fama cael hwylio wneud hyn. Na neud chi wan. Ond na chi fi mod episod dwytha wan hyn oedd fi yn chwerthu nerf yn pen pan eich i weld hyn. O, diolch yn fawr. Efo tutorial. A oedd fi'n chwerthu, da chi'n gweld be fyny. Oedd fi'n chwerthu. Oh, sorry. Chi'n gweld fan. Oedd fi'n chwerthu nerf yn pen. A ddech chi'n mynd i'n rili uchel. Nes i'n neud hyn. Caca! Nes i'n neud hyn o blaen o. Dwi'n gweld episod ac dwi'n gweld am hyn i gael. Dwi'n trio hyn cael. Gweld brannau. Boing! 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 O, cool de. Dwi'n neud hyn eto. Mae cyfri i 50 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dwi'n gweld hyn o'n o cael gael. Bron i'r 50. 5 euro. 3, 2, 1, 0. Oce. Rwch. Dwi'n eisiau hael dal fyny fi. Rwch fan. Dech eisiau.
digwydd. Just give you glasses. We got a little bit of parkour here, guys. Fine. Ok, disgwyl. Hyn o fi'n fod i wneud yn episod yma. Mynd i gael ennill hyn. Efo amazing weapons, ok? Dwi am nôl enchanted board, ok? A mae'n ein nhw yn gwb. Ac yn cael diamond sword. 7 plus damage, not anymore. Ac o fi oes eisiau trystio hyn, sy'n neud o. Ti'n gael fi hyn? Come in, digon. Batteries here. Diolch, ti'n helpu lot. Efo chydig. Oce. Same closer. Nes i mynd siop fel castell rwan ac nes i prynu bocs danedd ac mae wedi swn wrinkle na ac mae'n danedd dinosaur sy'n chi'n cwyn. Ok, mae'n rhaid i go. A dim o. Ok, no. No. Ok, dwi am cymryd hwn. Sandwich. Sandwich damage. Dal, ie. Hwnna. Sandwich damage. Oh god, eich sy'n llawer ender dragon. O, eich yn meddwl lapis gaffi anna. Ok. Mae'n dech round. Eich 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 love yn round. Dwi'n actually bow o fi'n meddwl. Dwi'n cael ender dragon. Cael. Zombies on. Tudus.
i siarad. Rhywbeth yn cool yma allan. Mama, pwy sy'n rhywbeth? Mae'n eisiau efo Ender Dragon. Dwch jyst yna. Pdet bach mae o. Beth yw'n pdet yn? Ffrind fi'n dweud mae hi'n gweithio. Yn chestio fe chi. Dwch yn weld yma. Dwi ddim yn meddwl eich o gweithio. Spider. Dwi'n gwybod mae o yma rhywle. Dwi'n crafftio fo. Brifo. Please gewch chi deud comments below pwy di YouTube yn gorau chi ac yn fi by the wedi. Dan TDM. Please. A brisio like button. A na di pwy di'n go iawn fi. Dan TDM di'n ail fewn gael chwag wedyn gyntaf. Ond os da i'n rhoi like. No, so emotional. Anfasio hwnna guys. Damn it, anfast. Paintio. What spider wagner? With the spider, but you crafting recipe image. Oh, did we craft the Xbox? Oh, okay. Diolch, Mr. Spider. Mr. Pick Up. Okay. Oh, yeah. Dach chi'n mynd ar y big gofod yna i check your village a stuff, okay? Dwi'n meddwl. Dach chi eisiau fynd i fewn? It's a secret. Second
seconds. Wrth yn y space village yn edrych. Well, this is your lucky day. Okay. Beth di hwn? Beth mae'n nhw? Cool pickaxe. 2 dark damage. Not bad. But actually, one space. So, have a village. Y pentre bach. Okay. Mae hwn fel gyda'r episode mwyaf hir dwi wedi gwneud ar byd yma. Yr episode dwi wedi gwneud, ia. Dwi ddim yn gwybod faint o hir, so gewch chi dydyn mae hwn de, episode yma wedi bod pasio 17 munud, boys. Mae'r Sand Temple yn fan'na. Ydych chi'n gweld o? No, ddim ots. Hwn ydy... O. Be nhw? O mam bach. Ydych freaky di villagers yna. Strech. O, sfeilw. Silver. O, sbïach. Freak. O, cool, beth yna. It's a village yn freaky. Sorry. O, ddim sant. Ydych chi'n derio fi? Sand Temple, ydych chi'n derio fi? Nice. Dwi am wneud o. Dwi am wneud o. Dwi'n gwybod ond. Iawn. O, jyst wish oedd hi. Mae dangos y Sand Temple dych chi. Hwna di Sand Temple. Diolch.